Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Phalha November nisim 5, Wednesday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. NSCN-IM thingnoimi hon gahna thuphon khat ahin sodoh uvin, Manipur State sunga Milong ho chenna gam sunga dinga developmental project ho le activity ho jouse a Meitei thingnoimi hon akhut u ajelut louna ding uvin gahna abol uvin ahi. NSCN-IM thingnoimi hon aseinauva chun, khat le khat kijabolto ding chule khantouna le machalna umna dinga jat le nam kikah a kikum lou ding ngai ahi tin jong ahetsah uvin ahi. Meitei thingnoimi group chom chom ho jeh a thinglhang gam sunga development project ho le government natoh natham ho jouse chu ahi ding bangtah a chelha theilou hidan in jong NSCN-IM thingnoimi hon aphongdoh uvin ahi. Thinglhang mi ho chu Imphal phaicham sunga developmental project ho le government natoh jat chom chom ho a kakikum lou hel ding u, chutobang tah a Meitei thingnoimi ho jong thinglhang gam sunga nahung kikum lou hel diu ahi tin ahetsah uvin, kijabolto ding le khat gam sunga khat kikum lou ding tin ahetsah uvin ahi. Thinglhang gam sunga dinga project ho chungin Meitei thingnoimi ho hung kikum dau hen lang, gam le go chule kivaipohna jurisdiction ho Meitei thingnoimi hon jabol hen tin gihna abol uvin ahi. Chule government noiya natong ho department mi hon jong kitahtah le gunchu tah in anatohna ho asuboi ding beihel in tong u hen, chutichun panla u hen tin NSCN-IM thingnoimi hon phongdoh uvin ahi. Thinglhang le phaicham kikah khantouna machalna kibang chen a alhun theina ding le samdel a chenkhom jing theina dinga jat le nam jouse kijato ding ngai ahi tin jong NSCN-IM thingnoimi hon aphongdoh uvin ahi. Milong ho chenna gam sunga khantou machalna umna dinga NSCN-IM thingnoimi hon pan nasatah a ahin lah u ahitai. Kuki nam sepai mi li in Indian Security Force ho khut a thina atohnau chunga Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF hon Security Force ho chunga themmo channa le nam sepai thina toh ho lunghempinau thu ho ahin phongdoh uvin ahi. Meitei thingnoimi ho asuboi ding beihel in Imphal phaicham sunga navahsel in achatlo jing uvin, ahinlah Security Force ho Kuki te chunga hitia achatlo u hi aphamo lheh jengin, Security Force hon athaneinau power adihlou lamtah in amangcha uvin, human rights asuhkehnau khat ahi tin ITLF hon aphongdoh uvin ahi. UKNA ho hi terrorist organization ahipouvin, Indian Security Force ho douna achatlonau jong umpon, India danpi noiya Kuki te athumbeh a kakivaipohna ding uva panla ho lah a kiloikhomna khat ahibouve tin ITLF hon aphongdoh uvin ahi. Tahchapa mi li hon eidalhah u hi lainat um lheh jengin, village volunteer hihen lang, thalchoi hijeng jongleu, Kuki ten lungmong sela hinkho kaman theina ding uva India danpi noiya keiho le keiho kakivaipohna ding uva panla hiuve tin ITLF hon aphongdoh uvin, chule thina toh tahchapa ho, chule thina toh tahchapa ho a insung mite ho alunghempinau thu ho ahin phongdoh uvin ahi. Hiche tahchapa mi li hon thina atohnau hi mohseh a kichai ding ahipon, ITLF in avel in namdetna akinei kit in, gam le nam a dinga akipehdohnau hi mabana political recognition muna ding le separate administration muna dinga eisuhat be diu ahi tin jong ITLF hon aphongdoh uvin ahi. Kuki Inpi Manipur noiya kikhailha Kuki Inpi Youth Affairs ho thupeh ma bangin, tahchapa mi li hon Security Force ho khut a thina manna atohnau pohnatna vetsahna in, November nisim 5, tuni lhah nidan 6 a kipat nidan 7 chan chu khosunga Youth Club hon akhosung cheh uva candle lighting abol chehna ding uvin thu ana peuvin, candle lighting khosung Youth Club hon tuletua abol jing laitah u ahi. Israel Defense Force, IDF hon janhi Tuesday nikho chun Red Cross ho a konin Israel mi ho thilong khat ahin lauvin ahi. Chuche thilong chu Red Cross hon Gaza City sunga kona Hamas ho a kona ana lau ahi. Chuche thilong chu Israel sepai hon Israel gamsung Tel Aviv khopi a Abu Kabir Forensic Institute muna koi ahi kholdohna dingin apolut uvin ahi. Chuche mi thilong chu Israel mi ho Hamas thingnoimi hon atha ho thilong hidanin aphotchetna confirmation ahin petauvin, tuletua Hamas thingnoimi ho khut a tangden nalai Israel mi ho thilong hi agoma sagi hinalai danin thusoh kimu chun aphongdoh e. Chuche thilong sagi ho lah a mi thilong li umna mun chu Israel thuguh khol hon ahet u hidanin Channel 12 News hon ahin phongdoh uvin ahi. Gaza Strip chunglang gamkai sunga um Gaza City Shejaiya veng sunga konin Israel Defense Force hon Hamas thingnoimi ho panmun leikunoi khat amudoh uvin. Chule Israel gamsung buluna a Hamas lhinglui mihon missile akapdoh nau mun khat jong ana mudoh uvin, Israel Defense Force hon chumun chu ana suhset peh tauvin ahi. Chuche leiko chu saotah meter aja aja sao hidan in Israel Defense Force hon aphongdoh uvin ahi. Chule Gaza Strip gamsung Jabalia muna konin jong Israel sepai 188 Armor Brigade ho le Yahalom Combat Engineering Unit hon Hamas lhinglui miho kiselna leiko thuhtah khat le saotah khat jong ana mudoh uvin ahi. Russia, China, North Korea le Pakistan in guhthima nuclear galmanchah test abol uve tin USA President Donald Trump in aphongdoh in ahi. Chuche nuclear galvon test abol ho chu leiko noi thuhtah noiya abol u hijeh chun mihon ana hedoh pouvin, ahinlah leichung kithin vang chu mihon ana heuve tin Donald Trump in aphongdoh in ahi. Donald Trump in aseina a chuche gamli hon bou nuclear test abol uva ahile, USA in jong nuclear test kabol diu ahi tin Donald Trump in aphongdoh in ahi. Russia in nuclear power submarine test abol uva, chule China in jong nuclear galmanchah test abol nung chun USA President Donald Trump in USA Defense Department ho, Pentagon ho chu thu ana pen, nuclear galmanchah ho test kibol lou lai ho chu test bol tauvin tin thu apen ahi. USA in 1992 apat nuclear galmanchah test abol khah talou u hidan in jong kiseiyin, ijemtia tuchunga test ahin bol uva ahile, kum 33 jouva nuclear galmanchah ho test abol patnau hung hiding dan ahitai. Nuclear galmanchah test bolna dingin achesa 1996 kum chun USA panin vannoiya nuclear galmanchah nei hon Comprehensive Test Ban Treaty, CTBT kiti khat kinoptona khat sign ana bol uvin ahi. Pakistan in 1998 kum chun nuclear galmanchah test ana bol uvin ahi. Huipi le gopi hattah Typhoon Kalmaji tia kiminvo chun Philippines gamsung haten atongkhan, tui alenin mun tamtah achupin, chule hui hattah anun jeh chun in le lou tamtah jong amutse tan ahi. Chuche hui le go hattah kitho jeh chun November nisim 5 tuni kho chan chun mi 100 valin thina atoh tan, Cebu province sung chu tuilen chun ahatoh khah dehset in ahi. Janhi Tuesday nikho chun hui le go hattah ana kitho jeh chun Cebu province sunga cheng mihem lakh 8 val ana kilhohdoh uvin ahi. Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma toh advisor a amanchah Pu Lalbiakliana chunga Mizo National Front, MNF hon Election Commission of India henga hehna abol uvin, Election Model Code of Conduct toh kikalin achon uve tia complaint apelut nau chungin Election Commission of India in amani chu notice apeuvin, chule chuche ngohna kibol chu vetchilna nei ding agotauvin ahi. Chuche chungchanga Zoram People's Movement, ZPM hon Chief Electoral Officer, CEO Office a explanation jong ana pehsau ahitai. Mizoram gamsunga by-election campaign abolnauva chun vote holna in Model Code of Conduct toh kikalin Mizoram Chief Minister pan water supply project dangka crore 770 a lut ding tuineh kapeh diu ahi tin kitepna ana bolin, chule Chief Minister Advisor pan jong October nisim 17 nikho chun free medical camp ana bolin, lou le ai aman umlouvin ana hoppeh e tin Mizo National Front, MNF hon Election Commission ho henga complaint ana pelut u ahi. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.